Kõigepealt ma muidugi tänan oma noori kolleege, kes siin just teile rääkisid, aga nad rääkisid ka oma kehakeelega. Nad ütlesid teile midagi, mida nad ei olnud sõnades. Nad ütlesid, et nad ei jaksa paigal olla, eks ole? Inimene ja tool. Ja muidugi on minu tänane esinemine üks sissemurdmine lahtisest uksest, sest kes teist ei oleks kuulnud, et tänapäeva 21. sajandi epideemiaks on üleilmne paigal istumine. Miljonid ja miljonid istuvad. Istuvad autodes, lennukites tööle, istuvad kogu tööpäeva, hommikust õhtuni, istuvad töölt koju sõites, istuvad kodus televiisori ette, arvuti taha ja on niimoodi hankimas endale kõiki neid nõnda nimetatud heaolu haigusi. Aga meid hoiatatakse. Tool tapab. No see on ülepingutatud, eks ole? Aga istumine küll. Lõuna-Koreas, tiigrihüppemaal. 24-aastane noormees unustas ennast 80 tunniks istuma arvuti ette. Siis tõusis, läks tualetti, varises kokku ja suri. Suri sellepärast, et oli saanud säärde trombi, tromb läks liikuma, jõudis läbi südame parema poole kopsu, kopsuartri jagunemise koha, sulges, surm oli käes. Dr. Lee on väga mures, et me inimesed oleme hästi hooles oma arvutite, IT-süsteemide, tervise pärast, viirused, pahad tarkvarad, küberrünnakud, aga unustame selle human factori tihti. Istudes veri ei kierra, ütleb soomlane. Eero läks ära, ma tahtsin temale veel täpselt midagi öelda. 1940 pommitati Londonit. Hukka sai hulgaliselt ka neid inimesi, kes üldse vahetult sõjategevusest pihta ei saanud. Eakad prouad võtsid kaasa klapptoolid, läksid varjendisse, istusid nende peal hommikuni, kukkusid kokku, surid. Surmapõhjuks ikka see sama kopsu trombemboolia. Meie vanavanemad tegid rasket füüsilist tööd ja unistasid. Unistasid, et nende lapselapsed saaksid kergema. Istuva töö peale. Ja mis nüüd siis? Istumine on eluohtlik, terviseohtlik igal juhul. Vaatame lähemalt. Vaatame istujat. Ja meil ei torka midagi silma, et ta teeks mingi tervist tööd. Ka uuringud ei näita, et istumine nõuaks lihaste aktiivsust või energiat rohkem, praktiliselt rohkem kui puhkus. Kas istumine on siis puhkus? Puhkuse sisu on ju taastumine. Me taastume järgmiseks päevaks. Öösel magame, taastume järgmiseks päevaks. Mis on see, mis meid koormab? Ei vähem ega rohkem kui elukoorem istub meie turjal. Ja selle elukoorma nimi on gravitatsioon. Elame gravitatsiooni väljas, ja see, et mõhtuks oleme 1 sentimeeter lühemaks litsutud, see on gravitatsiooni jõud, mis selle meile teeb. Kui saaks selle ära visata, seda igatses ka Stephen Hawking. Ja ta see õnnestus parabool lennul 20 sekundi kaupa, hõljus ise vabalt toolist, samuti hõljus vabalt kuulus õun, nagu näete. Aga meile teiega
ei ole ju kosmose kaalutus mingiks lahenduseks. Kõige muu paha kõrval, mida ta meie organismile teeb, nõrgendab ta meie südame, atrofeerib lihased, need samad lihased, mis peaksid meid püsti hoidma ja mida kosmosemitsiin nii hellitavalt kutsub teiseks südameks. Veri ei kierra, ei istudes ega kaalutuses, ütleb soomlane. Istumise vastand on liikumine. Vaatame, palju me siis maa peal siin liigume. Siin on Ühendriikide terviseameti soovitused ja siis protsentsides täitmised sellest, kui palju tasuks ja kui palju liigutakse. 6-16 aastastele on soovitus 1 tund päevakohta 5 päeval nädalas liikuda innukalt, nii et pulss kiireneb ja et higi tuleks. Kõigile muudele vanuserühmadele on soovitus liikuda 1/2 tundi, aga sama intensiivselt. Selleks, et see pilt oleks veidi veelgi ilmekam, pani sinna punast juurde selle määra, mis jääb liikumata. 6-11 liiguvad päris palju, peaaegu poole sellest, mis neil soovitatakse. Väiksed lapsed arvatavasti palju rohkem veel. Kuidas saaks siis inimesed oma tervise heaks liikuma? Euroopa Liidu direktiivides on suurepärane soovitus. Iga 50 minuti istumise järel 10 minutiks toolist ära innukalt liikuma. See ei toimi, see ei tööta. Miks ei toimi? Tööandja ei või öelda oma töötajatele. 1,5 tunniks tööpäevast kõndigi minema töölt. Ei klappi. Soomes on tehtud niimoodi. Siin ma oleks tahtnud, et Eero oleks kohal. Aslak-kursused. Need tähendab seda, et avaliku sektori töötajad, need, kellel veel ei ole diagnoositud haigusi, aga on väheseid vaevusi, kaebusi, töökohalt ära taastusravikeskustesse, kus neid õpetatakse, treenitakse tundide kaupa elama füüsiliselt aktiivset elu. Selleks, et nende töövõime siis kõrge eani säiliks ja laseks neil tööl olla, eks ole. See, kuidas, ja see maksma läheb Soome maksumaksjale, ei vähem aga rohkem kui 100 miljonit eurot aastas. Uuring näitab, et selliselt tuunitud inimeste ja kontrollrühma vahel ei ole nende töövõimes mitte mingit erinevust. Ühendriikidesse. Seal on väga innukas doktor James Levine. Tema ütleb, peaks integreerima arvutine sõrmitsemise ja trenažööril kõndimise. No me hästi ei kujuta ette, et igal kontoristil on niisugune agregaat all. Maksab ka natukene, ligemale 500 US dollarit, aga töötab suurepäraselt. Töötab suurepäraselt kaalu jälgijana. Ei tule kilosid juurde, kui tööajal kogu aeg kõndida trenažööri peal. Seest loovad ja täpsed tööd ei ole niimoodi võimalik teha. Meil ei ole antud sellist kokkumängu lihaste vahel. Aga kui me siis saaksimegi näiteks inimesed selle soovitatud tunni aktiivselt innukalt liikuma? Kas see, jah, ütleme nii, et kõik see punane sealt kaoks. Kas see oleks see, mis lahendaks istumise probleemid? Ja siin, kallid sõbrad, ma pean teile ütlema, et mul on teile üks väga paha uudis. Ja see paha uudis on see, et tervisesport ei korva, ei rehabiliteeri 8 tunni istumise negatiivset mõju inimorganismile. Ja me peame selle kuulma, noh, mina edastan teile selle, aga aktiivse noore jalgpalluri Elin Baki liikumisteaduste professori suu läbi. Muidugi, me usume ja teame, et tervisesport on terviseks ja nii see ongi. Küsimus on vaid selles, et vabastajast liikumine ei korva, ei klaari istumisega seotud probleemi.
Kas biomeditsiinil oleks midagi pakkuda? On plaan arendada välja ravim, mida segada siis joogi vette, nii nagu türuk ütles, et hambad oleks tugevad, nagu floori segatakse joogi vette, et arendada inimliigist istuvliik, homo sedens, või siis geenimanipulatsioonid. Aga see instrument, see juba meid kohandab, eks ole? See annab meile, vormib meile sellise asendi disainib, mida ükski inimga ilma toolita ei või kuidagi moodi järgi teha. Tool alt ära ja potsatab. Potsatab ikka selle sama muuseas keskkonna kõige suurema ja võimsama teguri gravitatsiooni tõttu. Kas siis see tool ongi ainuke garant gravitatsiooni vastu siin istuda? Kas tõesti need lihased ei tee mitte midagi siin, puhkavad? Seda, mis lihased teevad, teadis meile õpetada juba üle 300 aasta tagasi Alfonso Borelli. Aga meie elame tänapäeva elus. Oma uuringus tartlase doktor Vainu metoodikaga. Mina mõõtsin ära, kui palju on istuva inimese trapetslihases pinget ja kui palju on seal pinget siis, kui see inimene on tõeliselt puhkeasendis. Ja vastus on väga üheselt loetav sellest. Nii istumine kui püstiolek nõuavad 30% enam pingeid kui pikaliolek. Ja see uuring on esmakordne selline. Siiani on töötervise uuringud keskendunud eelkõige istumisega kaasnevatele probleemidele. Näiteks korduvad käte liigutused, stereotüüpsed, repetitive strange injury, siis valed ja väärad istumispoosid, muu ergonoomika, aga loomulikult ka psüühika, psühosotsiaalsed, pinged töökohtadel ja nii edasi. See uuring on näitab meile, mida istumine teeb istujaga per se. Ja mul on veelgi häid uudiseid teile. Siis kui inimene liigub, siis kõik meie lihased vallandavad myokiine. Myokiinid on ühed pisikesed valgud, ensüümid ja samal ajal peptiidid muidugi. Ja see pilt siin peaks võnkuma tohutult kiiremini, sest nad töötavad lisaks biokeemilisele ka biomehaaniliselt nanosekundites. Siin on nad esinevad armeesse rivistatult tänu liinale. Me, kuigi nad meenutavad väga südant, me ei raatsinud seda värvi sinna kasutada. Myokiinid edendavad meie immuunasüsteemi, korraldavad rasvaainevahetust ja tõrjuvad süsteemse kroonilise madalaaktiivsusega põletiku teket, mis ongi nende nõndanud heaolu haiguste tekkemehanismid. Kokkuvõtteks. Kus häda näed laita, seal tule ja aita. Tähendab töökohal, tööajal. Ja lahendus peab olema muidugi lihtne, töötajale arusaadav, tööandjale jõukohane, minu pärast miks mitte, ka veidi naljakas ja lustakas, 2 minutit iga istutud tunni kohta. Ja mida see mingil juhul ei tohi teha, on see, et ta ei tohi Eesti maksumaksjat ega Eesti riiki pankrotti ajada. Ja välja näeb ta täpselt niimoodi. Kõigepealt, ma juhun tast natuke ette, pintsak maha ja siis ühe hoobiga 30% lihaspingeid ära, et nendel myokiinid armeel oleks kerge toimima hakata. Ja hoogu juurde. Ja kui te nüüd vaatate
teie alandiku esindaja peanuppu, siis seegi, kas seal sees, aga väljaspoolt näete, et see liigub, tähendab kogu kehas on liikumist. Ja samuti siis ülajasemetega ja nagu te näete, on soovitus sellepärast nii tööandjale kui töövõtjale, sest hädad on omavahel väga solidaarsed ja solidaarsed tooliga. Ei vali, kellega on tegemist. Veel häid uudiseid. Muidugi, jõuluaeg on tulemas. Tuleb ka Londonisse. Kõikides teatrites mängitakse taas, mida? Tšaikovski balletti pähklipurejat. Aga detsembris jõuludeks 1940 raporteeris dr. Simpson, et varjendisurmade probleem on lahendatud. Dr. Simpson andis Londoni linnavõimudele korralduse kõikidesse varjendisse kahekordsed narid. Ja minul on väga hea meel selle üle, et kõiksuguste pingete kumuleerumise ennetamiseks on see meetod jõudnud juba ka meie kodusesse Eestisse. Rõõmsat pühade ootust teile kõigile ja aitäh tähelepanu eest. Stop! Minule ei tohi plaksutada kätega. Kui suudate, plaksutage jalgadega.